Timor Gap sei servisu hamutuk ho empreza Eni hodi halo esplorasaun ba mina no gás. Iha segunda ne'e empreza estatál Timor Gap asina akordu ho empreza Eni atu servisu hamutuk iha esplorasaun mina no gás iha Bloku P, nune'e iha kooperasaun servisu ne'e partisipasaun Timor-Leste nian liu porsentu 12 iha prosesu esplorasaun. Hafoin ne'e empreza sira sei halo peskiza sísmiku durante fulan 3 molok halo perfurasaun. Ita hamutuk sai sasin ba serimónia asinatura ne'ebé mak iha relasaun ho kontratu Bloku P ne'ebé maka uluk ANP asina ona ho ENI iha dezembru 2023. Entaun, objetivu asinatura ohin ne'e maka formaliza entrada, partisipasaun Estadu. Neste sentidu, Timor Gap, ita-nia kompañia estatál, kompañia nasionál, maka reprezenta Estadu, partisipa iha kontratu ne'ebé maka ENI iha. Nune'e ba oin, kontratu ne'e la'ós ona ENI mesak, iha, maibé iha mós parseiru foun, ne'e maka ita-nia kompañia nasionál. Empreza sira ne'ebé sei halo esplorasaun iha Bloku P ne'e deklara sei servisu hamutuk ho entidade hotu, nune'e prosesu hotu bele la'o di'ak hodi fó benefísiu ba ema hotu. So today was a very important day for ENI. So we marked the official entry from Timor Gap as a joint venture partner in the PSC. Ami-nia objetivu ohin ne'e atu fó ami-nia benvindu parseiru agora ne'e Timor Gap husi asinatura ne'e ofisialmente nu'udar ami-nia parseiru iha Timor-Leste. Husi parseiru ne'e ami planu hela ami-nia atividade ne'ebé sei komesa imediatamente atu halo preparasaun atu halo peskiza sísmiku iha tasi laran ne'ebé ke planu atu halo iha tinan ne'e nia laran. Ami hetan ona aprovasaun husi ANP kona-ba kategoria P, ba ami-nia kategoria sísmiku ne'e suporta maka'as husi ANP. Ba prosesu ida-ne'e momentu ne'e ami prepara hela ami-nia dokumentu sira presiza atu nune'e ami hatama ba ANP ba iha aprovasaun, no mós ami hala'o ami-nia tender ba peskiza sísmiku ne'ebé sei mai halo atividade ida-ne'e, entaun husi ne'e ami hein katak ida-ne'e bele avansa ami-nia planu ba perfurasaun. Processed and interpreted and then used to find the best spot for a new exploration wildcat well that we are currently plan at around year end 2026. So if everything goes according to plan. Ami sente kontente bele hola parte iha atividade iha bloku ida-ne'e, Bloku P, hamutuk ho Eni. Eni mak operadór asina ona kontratu ho Estadu, ho ANP, i ami tuir dekretu-lei atividade petrolífera ne'e fó direitu ba Estadu atu partisipa. Liuhusi ida-ne'e mak ohin Timor Gap ofisialmente konfirma hamutuk ho ENI asina dokumentu sira ohin ne'e para atu partisipa ho valór partisipasaun 12,5%. Esperansa ba oin atividade hotu, área ne'e Eni halo ona análize i no mós antes de sira asina kontratu, iha identifikasaun poténsia ida ke ita seidauk bele konfirma ne'e boot, mas iha poténsia para futuru bele dezenvolve área ne'e ba komersialmente, bele ba halo produsaun iha futuru. Antes ne'e mós, Autoridade Nasionál Petróleu asina ona akordu ho empreza Eni atu halo esplorasaun petrolíferu, nune'e tuir planu iha fin do ano tinan 2026 sei hahú perfurasaun. Adérito Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.